Good time, mi daughter this. Yeah, man. Zeen? Sure. So anyway, if yuh see him pon di farm, him good. Yuh woulda tek up one gardener work? Yeah. 'Cause mi know somebody always want people fi go work fi him. A know seh mi father hire one new man fi work a him farm fi him. Mi a tell her seh mi like him man, yuh know. Juta. What? No, yuh know seh di whole last night mi dream see yuh. So wi go a river and wi did a swim. And mi dream seh yuh a mi boyfriend. Likkle girl, yuh nah go mek mi lose di likkle work weh yuh father gi mi, yuh hear? Why yuh nuh leave mi alone? Wah, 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 this wah? Why yuh nuh leave mi alone? Every time yuh see mi, yuh deh bother mi. Mi nuh tell yuh seh mi don't like likkle bwoy. Yuh a chat bout likkle bwoy, weh yuh seh age? Girl, man, likkle bwoy, likkle bwoy lunch money done pon Sunday as dem get it, yuh know. Likkle girl, stop follow mi up. Done wid dem something yah now. Mi respect my grey hair dem, yuh know. And nuh likkle pickney nah come mek my future mash up. Yuh hear mi tell yuh? And mi love freedom, mi love road. Yuh hear dat? Mi nuh deal wid likkle pickney. How much time yuh a go mek mi tell yuh dat? But di man weh yuh have di work, yuh ain't touch. Wait, I mean by touch yuh? Touch yuh how? Mi nah, hold on. Wait, wait, wait. What yuh mean him touch yuh? Touch yuh what? How? Daddy, a when mi did a walk past some goat dem deh, him see mi and him grab mi and put mi inna